Maman saneng. Au kina, nange no mak jay nya wan ruimte, nange mak jay nya wan bus. Saneng want aku want to pikken nge bede. Es geen rituele slang of zo hoor. Er was gewoon een dierentuin hier met leguanen. Wat kan je de handen bakken? Papakai, jabba, dus raaf en zo. Weet je, een schildpad, een paar konijnen en die andere kleine ginipia, want je moet pikken lata. Weet je, hadden ze hier. Dus zodoende. En wat je meisje wat kwam en mijn vriendje toch. Wat je meisje voor wij voor naar 5 jaar. Can you hold this for me please? Want ik meisje voor 5 jaar dan miso aan die dag represent Suriname dan je dat. You know I'm afraid no. En poti me alago. Ati de u fosi me afia sande mota ke van washanga wan wat. Alamat de weekend op je fie kas neki jamia naite. Maar het is gewoon een normale slang dus en. Maar voor ons in Suriname, Toos is neki meestal weer rij om. En mimma, je kan dus ook neki wani, au koti namo. Mimma, au koti namo. Dus ik wist al dat ze, daar heb ik die video niet verder gestuurd. Dus ik weet ook niet waarom jullie die video aan haar moesten gaan wijzen. Want mijn moeder is niet op Facebook. Dus als maar die go sende en go soyeng. En voor bulu ben naking, tjei be kababile en die bel me. Dan be koki baka. Want u lobby klet zomaar. Ach. Plus die wil kwa sana me chayas neki kwa sana me puen you. A meisje voor me op 22, me tegen pa oten wo gen panieren pa vrouw. Not jaar den taki dat. Not jaar den taki dat. Not jaar den taki dat kwami. Ja. Kotika sama na wangi pangi. Ho. Eigenlijk aynya wetboek. Eigenlijk komt dat aan Anastasia. Toch? No Anastasia. Ja, beide ministeries. Eigenlijk komt dat aan Anastasia Poki aan het ministerie van Justitie en Politie. Taki if we passa 21 jaar in de kotika samanogi pani de musoto. Ja, want dan I go mee. En dat is, daarom maak ik me vinden zo erg dat is mijn kotaki maron cultuur is dat. De kotika sama, eigenlijk bepaalde sama kasama toe. Dan I go mee, dan I want gi pani. En dat de fita ki diogwe sama u yepi de panja gongo do. Dan I want gi sama pani. Desa mafuina kotika gili de no wani gi gudu darom de waktifite kebe fosi. No, na fa gudu. Mi sabi piki side by goat ketigi ma de na ige me apangi. Den gili kotika sama de no problem. A life ya koto fu de kotika sama. Den gili kotika sama de no bung. Loko mi fucho bopangi. As I fende la tio teke. En fosi, awa ekto chobo pangi de begi he. No, kan je jo bij wa Jerusalem basar if one voor de tapes je se lipangi. Sama disi. Akisela monisi beta ki apisi fu suku ye. Sa suku me afu sta apisi fa suku de. So tu suku. Oh de suku kotika liba. Kotika sama suku wata sama. Me afusta apisi fasukude. Afufu obi afumo ondi obi ondi bumbu obi afumo la konde. Di sabangu lasi o me yali torio. Sabangu no bali ko yaiti. Da ne sabangu no gwa sniper. Sabangu lasi se ifia no gwa sniper a shefu sama fugo. Ne na ko yare so ko spamede. Fende obi afufuye. Fende obi afufuye. Sniper bela kisa matakisa nga sa ipoti ani so awi da go da poti. Okay. And chakab ade ja u close bika ulosi one day namo ana agwape fu tonston. Da ja u go live da ko le ku e chana witi sanfia nga sambo wi kan adisi that da wo si don da we look live. Wow ko shine blockera ni. Da ade dam say if you go live, anya live. Da wo shi what is what. Dama ye kaba mi embe if you come me tell you de sama ja bi bumbusani fu godu bumbusani no de asani mi na bi fu do ne me chelo mata ki sniper kala si ba kanoka isabi de be poti one video fu wa measure de be do baby el da be lo be tanga it on block stone approche swade poku jani da usa wagi fumba boy awagi fi sana mi ja Jamaica Bel Rifa.
Ik heb dat al aangegeven, dus wat in levensstijl is. Dus wanneer die live gestopt is, kan je weer naar het beginstukje kijken, want ik heb dat formeel uitgelegd. No, de na gewoon de ai chille daar lonto ik jou zo. If one piki ko ask me, can you hold this? Me piki, I will hold you on your neck and choke you to death. Nou, ben gewoon sneaky. Papatje, Maaike, je kan je nog heugen, had hevig gebloed en naar AZ had de politie ingeschakeld. Ja, dat meisje van de nieuwe grond. Oh, oké. Er zijn dus belangrijk, er zijn meerdere gevallen. Oké, maar mensen, dit zijn jij verjaar. Dus if de ta familie heb je aangifte, hoe go down naar je aangifte. Dat van panje geven heb ik al uitgelegd. Ik heb het aan het begin uitgelegd. Early Missy Jan zegt, ik moet aangeven waarom panje geven belangrijk is. Panje is een bepaalde periode in je leven waar het aangegeven wordt. Waar er aangegeven wordt dat je volwassen bent geworden. En het is heel belangrijk dat je dat krijgt. En dat men je waardeert voor het feit dat je niet zwanger bent geraakt voordat je volwassen bent geworden. En daarom ook al als je doodgaat als adolescent, dus een oudere human picking, stel je bent al boven een bepaalde leeftijdsgrens, waarbij ze al je leeftijdsgenoten al panje hadden gekregen, maar jij nog niet. Stel je bent 40 en je gaat dood, maar je hebt nooit panje gekregen, doen ze het alsnog bij de overlijdensrituelen. A klas kwe yang panje gi. Dus if one gi you piki panje teke wai follow if papa b adena sani. Ja, dat kan ook. Je kan ook wai follow nemen om je kind panje te geven. Als jij die mogelijkheden niet hebt of kan die yang panabi contact. Maar ik neem aan dat je wel contact zal hebben met een nicht of een zus of verre nicht of verre zus van die vader. Aha, sneaky hoe je... Ja, inderdaad, je ouders hoeven geen FB te hebben. Voor ze denk je toch defending. Agi pangi sani funa is witi somo bika for piki no be sabi no na piki sefi promota kya uwi pangi. Ja, dat is zo. Omdat voor ze a traditie de sefi, hebben we een beschermd sani. Toch? Hebben we een geheim sani. Abe kwado. Alles aan voor Maron eigenlijk bij die geheim. En daarom heb ik bepaalde samanai begrepen hoe hè. De meeste dingen van Marons gebeurden heel erg geheimzinnig. En daarom is er zo weinig overlevering met betrekking tot zaken die Maron aangaan. Omdat de meeste dingen geheim werden gehouden. Ook het feit dat wanneer je panje zou krijgen, alles eromheen werd geheim gehouden. Het werd je niet gezegd. Weet je? Midati kisi bumbu pangie, maar bete keting. Pas toen ik 30 werd. Adise blaka popcho, ya be wani bai pangi wei. 30 yali boy. Ya be wan bai pangi wei. Mse begi mse pangi to wata do today boy. Misa bi wan meisje sa liggey. Ana wan meisje wan dame. Zo was al 25 of 26 sa een vriend. 26 of vriend. En ja wan je panja liggey. Dik liggey bombo liggey. En de we wan zo to afu model. Afu bung afu chobo panji, want ze had nog geen kinderen. Sama zodra je denkt dat je alle vriend hebt, krijg je panji. Want ze geloven dat if je zwanger zonder dat je panji of kamisa krijg je lasha baby. Oké, weer wat bijgeleerd. Weer wat bijgeleerd. Buku shani da usako snel aboy fumwani lai parad. Oh, Fabricia Polana. Zo to meisje. Hey, look me na ibo mo ya ini next voor Aurelia, hè? Aurelia na een social media baby. Familia Jamaica als even een post en die de vindt dat ik mijn iPod next. Dus de nice next. Ik heb Aurelia bij telefoon. One vraag me wanneer go to maar me wanneer sabi if na kweke kisha go to of na dal. Boy me sabi sa go to ye. If mi tati taigi yo dede ye. Yo dede bika if kweke if te hola kweke dede dai dede ka. Bikam dat je zegt kwek, awan zo to silver sani, dat de potje na go to so, dat de hitchen grut, dat ai pu ala sani da go to fika poep, adati me denki. Dus if mi leli, I dede pie, mi abe boy ni natuurkunde anga de sandi. Yo dede, okay. Sama de kongi dede pangi mes poku de mars. Ai da ya Casper. Ala de sandi takide na tu, God bless you.
Te yugi pangi Aurelia pangi wogwa class kreki ai mo shuti nape. Boy. Aurelia ne da begi pangi mami sa dege na ma dinga to. Dus Aurelia na. Te Aurelia am kisi pangi. Lantiwei of zo. Fiamba, Milamofu, Tekelele. De groep de ligei dailon toe. Maar Aurelia me ook pangi aite. Douana wisi. Ma. Ik was al 20. Ja, no gimme. Nee, ko gimme aan chobo pangi. Dus, Aurelia, die omo bigi die lukwa live, ja. En voor Facebook nou op want volgens mij Facebook heb je. Maar meestal de koti bepaalde pisipoti de TikTok en zo. I musabi wansani, te tapu 40. Te woko, maar sabi so tu woko yo do. So lugu iguasco, because I'm thinking that you opa bravo, so kai go go do this opa bravo, or so lugu for the rest of your life. Because dat is even een probleem die mij heb. Als ik geld vraag, mijn money. I was aan in beeld. Mijn money. Maar Aurelia heeft wel iets no. Aurelia daar. Als even moment, pia money no bende. Dem taki na Aurelia. En dat geldt voor iedereen. Ik sprak laatst met minister Poki. En met die minister Poki, taki minister Poki. Alla fasi heb je voor gimi kinderbijslag. We zien ja overheid. Maar heb je gimi kinderbijslag. Want, de probleem van biggie. You want buy one wave, sabi no. You want kademo poto apiki tunisi gogo, isabi. Poki taki nee. Zonder aanzien des persoons, nee. Dat ga ik niet doen, mevrouw Dousa. Nee, mevrouw Dousa, dat gaan we niet doen, toch? Serieus zo. Poki aan gaan ernstig, minister. Nee. Gewoon een vrouw aan hem kinderbijslag. En dat oké, abon. U wilt me geen kinderbijslag geven? Oké. Kan ik een lijst voor u maken met de benodigdheden van Aurelia en naar u opsturen, zodat u ze uit uw eigen salaris kan doen? Ataki, ja. Dat kan ik wel voor je doen, mijn schat. En dan zeg je, no? Oké, en dan zeg je direct, maar toch, na zeg je. Dat heb je ook in kinderbijslag. Voor lanti. En ga jouw poa salaris uit. Na lanti, na zeg je, peesja, money komoto. En money e komoto na peden taki money no de. Hocus pocus pilates pas money. Want nooit is er geld in Suriname. Maar money komoto aan peesje. Maar goed, ook dat is iets waarmee jullie rekening moeten houden. Het kan niet zo zijn dat mensen die het niet verdienen, bepaalde gelden krijgen. Kude ernstig kan je konde. Wogya minister ogi nentakia gangster of adisi en zo. Maar ala samaya po ilongo teke money funa asiki fa samaya be o wanyenta da saide meke wanya money pisi. Ja, maar goed. Maar utaki tumsi over minister sanya overheid sani. Mooi ke if omdat het minister voor onderwijs me po wiskunde. Ja? Dat wel. Mij fusta wiskunde. En if mij fusta wiskunde mi so wan koni piking. Dat want taki u sefi na ukaba fusta wiskunde, dus u kan po wiskunde. If want ta fak de samu po, u bigetei gi mi teke mi to mi minister ooit, dan mi po fak de tu. If u faka fika mo da u guasco, da u leli go live a Facebook of sang, sabi. Maar goed. Dames en heren, ako wan pisi, ade mooi. Me poti da angalis peki. Ini wasan dim taki, asam mi be wani taki. Makande anaso mi be wanya komoto. Da ifano komoto bung dan begi uba lanti useka gimi. Bika tongo nga tifi janya sefi mofu, maso leisi tifi emisi biti tongo. Da iluku deno. Ibi odenki taki de libi vrede liefend anga den sefi mana so. Ik dank jullie allemaal voor het feit dat jullie hebben gekeken naar deze live. Ik heb geprobeerd om zo ver als ik kan te gaan wat informatie betreft met betrekking tot de Maron-cultuur. En ik hoop dat het interessant is overgekomen. In je mond heb je tanden en een tong. En je zou denken dat ze vredelievend leven. Maar dat gebeurt niet, omdat af en toe tanden bijten op de tong. En dat is pijnlijk. Dus als ik iets heb gezegd dat niet goed is overgekomen, mijn verontschuldiging daarvoor. En ik is type en dat is een mars mooi. Oké. Mijn verontschuldiging daarvoor. Toch? Maar misschien heb ik iets gezegd dat kwetsend is overgekomen naar jullie als kijkers toe. Mijn verontschuldiging daarvoor. Ik heb het niet zo bedoeld. Ja, ik probeer informatie te delen, zodat iedereen geïnformeerd is. Ai potida wet lespeki. Jano. Yawide. Gant tangi fu. If you need information about
any rites de passage or how the Maroons work out their lifestyle of becoming an adult, the process of that, you might contact me and I can give you the information in English if you can not understand either Dutch or one of the 6 Maroon languages or one of the 2 dialects I just used to explain this information. Tangi fu, anga lespeki, nanga sabi, manga denki. Ini wasani di no komotobung, use kapoti. Me begi lanti, anga lespeki. E mfankuan son di afiti of di wabi keso. Na sombike, no se kabuta damye, sombegi ukulespeki. Tangi fu, ti akim do. Msido awafo. Tangi fu. Mimsingi yutu, ofa bunso. Santo Fianoma, Uejanuma, oh aye, Anuma dede, Anuma weki baka, Santo Fianoma, Uejanuma, Medasho nana, Medasho nana winwai. Wada, Fima tide, wada fima weko ye, wada fima tide, wada fima weko ye. Je kan me gewoon contacten door een bericht voor me te sturen op social media, maar geef AUB gelijk aan waar het over gaat, zodat ik dan gelijk erop kan reageren. Yes, many thanks. Safika mo, kanya de amo fum so you. Je voor een moment mama die vrijdag met me ook actie mama die vragen over haar gamanschap in Jamaica. Want zij is de enige vrouwelijke gaman in Jamaica. En dat is ook iets dat de Maron samenleving raakt. Bye, swai. Zo toe poku fika mo. Ik heb lukken voor een mooi poku de. Hey mangabi, lelele, shatu mangabi, lelele, hey mangabi, lelele, shatu mangabi. Tete di tayu, tete salusi baka, tete di tayu, tete salusi baka, tete di tayu. Ude aite wa igweno? Yandana da kondre de. Wa gweno to? Yandana da kondre de. Engel de nyabre. Bisa moksina ngadem. Oh yanda. Yandana da. De Jamaica abu wa isingi aso. Odio, mi family. Odio, mi family. Joma ki balafo. Jabi wa isingi wa ike teke sa mamang. So un poco. So, bye, swai. Ugwe na ude aite? 300 vetak sa made aite ugwe. Ugwe futeke ugwe da mi stop alive. Odio, mi family. Odio, mi family. Do manaki balafo, bidik. Anga de rasta wan sefi. Armageddon time no. Sanina waka slow. Revolution shall no. Hey, fei ho, kotis sniper bow. Armageddon plus no. Sanina waka slow. Revolution time no. Fei ho, kocheng bow. Giddy. Oh, ma singi sama kapokote. Bebo kulu. Bebo buta fire boy. Bebo kerka kulu. Bebo buta fire boy. So tu ande mo. De sama ya wa igwe ude aite. Bomo itok mi auko si sama mo ugwe. Ha. Sande te. Ta ito un poco de. Kudu. Oh, de fu abob de. Abrafo wopoi. Gelifiti baka abrafo wopoi. Gelifiti baka abrafo wopoi. Gelifiti baka abra. Tu fu ya pe na Zindabad. Svei hape Zindabad. So asani. Ala stay hati. Fi asabi a politics anya tanga. Ine kai krap fu ja ini wa partai fi na dai. No chai kwa ni usefi. Ma la fasiere, ala sma de inde saniere. Abo ja ni wa partai na dai. Para la parte fu denga fade ka boy de baka. Anga ta me jena seso. Une draiere. Ei fa fu bronto ba. Bronto fimi baya mi e bronto kosi sama.
Na chai mooi sefi. Aya beta kana ki wansa manga go to tiki ide. Te fu kaba de potjani staat van beschuldiging. Me sabi sama we try out chere. Bika de sanje mi chuna imon. Pes ba vader fu akon we de. Unai abitu ko fu de warda nya samenleven safe. Bika ke fam de men abumbu sama. Maar tenminste mi kan leggen uit zijn naam een cultuur. Maar dat hij gewoon boef. Baja. Ja, gewoon niet de. Aan ook kant ook. Wat vind je ervan dat hij met 2 bloedeigen zussen gaat? Oh, ja, voor staan gewoon tapeten, no. Mitaki alles aan van man de fout. Wasabia sande je binnen polygamie kan je ook niet binnen maron cultuur. Het gaat terug naar Jodendom. Ananga tussa je Libië. Wasabia sande je. Ananga tussa van wan man wan da je go Libië. Bijna te Libië nga toen niks sevi da. De taki is sa tobi. Yanga is sa michaman. Is een schande. If yanga is sa michaman. Adina we abi son sisa ya de janga ala sama. Da bijna ala man die pologi ay sisa man. Dat is van wan. Dat is ook een probleem hè. Papa da sisa ya so na. Ngala sama de. Hey, mi taki como to anya life. Nog 295 mensen. We singi anda na da kondre gi ubakao. E futa anya life ya wo pai mi no. So. Fade ta. Oh, trouwens die me kwa sana mi so yoye. Mi go bij sangi Aurelia voor schule bakata ki mi nyame money. Lummels. Jullie denken dat ik mijn eigen geld niet heb. Wens je wel ligt me ligt samen op of in je eigen geld. En nou probleem. En mij heb je licht op. Ik ben gaan naar mijn licht op bakken. Eigenlijk eenmaal hoe deed je kan je niet bedenken hè. En zo'n probleem die kan go. Want je go een probleem moet je effectief voor ammonie die je verwacht voor je kiezen. En dan moet je nog go MC voor vind je ammonie die. Dus zo'n probleem moet je kiezen. Ook die moet een probleem. Me go mi pa mongo. Na bi money van odo. Go actie mi pa pikisan. Tem fu ya like money sowieso maar, sabi? Ay nya model ya. Go ba esi. Oh, mi katenta ki mi go FHR. Ik heb extra vaders, hè. Henk Amstelveen is één van ze. Dus als ik hem nu uitleg dat ik bijvoorbeeld naar FHR ga, daar volgens ook Gima monitor. Dan wanneer het oktober is, dan kan ik hem weer zeggen dat Amoni hebben Gimi. Intussen vanwege andere omstandigheden die gebruiken Amoni, waardoor hij met oktober weer moet geven. Dan even met Amoni naar Amstelveen, dat is mijn vader. Met mijn biologische vader André Pinas. Dan heb ik toesamen dat Gimi Amoni voor FARD. Ja toch? Plus, dat is dat ik moet baasman, die Gibra. Bravo! Dus bravo dat hij me kan 4 maal. Want die me kan 4 maal. Meestal la usaka sa kan te da kon kan die 1/4 van money. Maar van me kan 4 maal. We denken dat je FAR teke 12.000 US. Dat jou sa kan ko da ma point je wap ching 2000 zo. Aswa libi. Kan do no be sabi. Da usabi tide. Want bepaalde voeten. Weet je na gewoon je wakago. Ai, die wat het dus dala. Die want 30 dus. Aso we denk je libide, hè? Aso we denk je libide. Sama me licht op. Nee, me abi fu licht op. Ambe se ne vakai mi konen parte. En de pimbe dio. A di bauta sita kia no poi. En bauta no fu fe limi tumisi. Nee, di sita kia poi nya po me en de pe. Apo timi gwa abop. Amo tante ke. Bravo de anya life piade. Ana fu go follow kende ana amu kwa anya life. Bika me ofende laptop e fa kwa. Toch me ofende laptop ana mi ja janya live ana uspan to misi. Am dat me leke uit taki. A propaganda di me make chakaba. Aya sabe bay wa telephone ki wa sama. Hey, te fu kaba sama dai go live ne koshien. O gado. Na ma brako na mi brako. Kuna gonya bay wan reis moelen. Vind ik goed. Weet je, cadency heeft me bien voor ma à la face. Desa ma cadency mu gimwa money. Di cadency de na fe yapi. Ne manga cadency mitina. Isabi PDB tenka oito de lanti sa madame se bego tenka de bikama be lanti ma atende. Ne cadency ta kya gimwa money. Desa ma cadency gimwa money chu. Take a de ifti de. Anga Gerald, if I go live sama de TV. Same caliber.
Gerald harder way. Kisabe di jabe wangi Aurelia 100 SRD. Aurelia be wanya 100 SRD. Kisabe di dete. Ne Gerald taki au pay mi 100 US. Fu mi go do one politic life to. U shafi di ode. Nooit. Agi me a voorschoteti. Ah, so Gerald li bien ami. Kadensi mi se taki e luku piki. Onde yo give me a money fu mi. Piki me ke lanti sabi taki mi na ilei. Piki fosi mi ki a life. E kadensi. Now they are watching. Kadensi give me money. You better give you money to. If you now want 5 a day, if you want 500 a day, of with you, me want me money. I be ko suku mo futaki you give me money. Me abe aksi. Adi be setaki be abe. I am ko time mi taki. Vanwege veranderde beleidsinzichten. You know man give me money more. Okay. You want me money eh? Van kwaje tembe sabi van be kwaje mi ka yumbe make pa ya goddamn ticket you shit. Me see. Pepi dat in a mi lane. Always mo big up Pepi. Omdat Pepi kon clean Pepi. Na ikwanga bin bok tu. Na laf ye jape. If ye wansani fu Pepi is war. Adefi si tege. Pepi na nega fu nega jape. Atade a ye pi sani Joe. Ange boko futu. E de futu boko mi probeer fu ye pi mbaka. Aso libie. Te wansama ye pia wansani chaka ina sama ye pien. Tama wansama taki to beni. No dufu me akade dufu beni na wantrasani. Dufu kadensia na kuna luku mi ma efu na polo do an polo gim sefi. Akuna luku mi nya ataki au gimu amoni. Enkala kita taki wan politic money au gimi. Na deke no nya gimi amoni. Luku sente for kiseng bede. Te for kiseng pasa. Era kereng bede te era kereng gwe. Kadensi give me a money. If I make taki apo ipiki, kadensi dia nya life. Kadensi is watching. Kadensi is watching. No ako de ikibi abakabong. So sharp ide I watching it. Mensa sharp koti wan clip be no court u promoter sani bumbu fasi me ka de na lasi. So kem kongwe because sama na ikumoto anya life. U koko bakaide ke taya bafu. Bidik. Oh ete wan last sani. Ale ke beef. Fafu shat langamang. Fafu shatumang. Ale ke beef ya idenkas animo. Aya so be simpante sus minanga papayonas. Ma ala fa sapiside na kulturu tu da wolenta pa respectful manier me ke wakosi bobo ga ini. So san na ishitimo. Ma me lobi apoku langamang fafu shatumang. Biri. Five nyen chiri no. Ajon pot chiri. Ajon pot chiri. Ajon pot chiri. Woi. So. Ik mis jullie hoor. Ik mis jullie allemaal. Van de stortje met mijn go mi money. Als anders even irriteer me pikjes. Maar ja. Alla fassi. Bye. Swai. Doe je nagels bij Larena. Kijk hoe netjes ze zijn gedaan. Ik heb een klein beetje uitgegroeid, maar je ziet dat ze heel erg netjes zijn gedaan. Dus doe je nagels bij Larena. Voor de rest, bye. Swai. Sama eva umie. Mitaki koko sheriela lo sheri akchete eva umie kosi. Mitaki koko bakaide ketaya bafu. So tu considete. Mi mama ni igamo feke wan. Ilanka bakaide ke so lambele. Deki bu mama feke kombe bolo. E de juka nenge we kosi ere. We kosi bumbu fasi ere. No man. Wai meke bum. Bika fam de ane wansama kosi mitaki tei feche ke sniper go gwanya staff osu. Boyo. Misi kabata ki we dingi so pia nyakonde. Hey. Oh, maar heb ik gewoon gedaan bij een barbershop die naar Hernutterstraat. Ja. Hernutterstraat, mi coaching. Ben na kyo aso tu eskuel mag ya eskuel abe kabapak. Ya konfion aso tu halfa dogla model ise visabi. Ma wa isman tu misi. Fa go dago aso wete kalibi. Moike. Utakiere. Bye. Extra lobby. Vanuit mijn Bobby.